rangke bitung phan akero pilo la pende ini la date 14 mate Pandit Jawaharlal Nehru alangli mangathek ani abang solong angle tum kor chipi pen nang pachetong nun angchitong nun pen nitum phan la ka do kawe ki cheng la pen ki jura nang kirib buna pot eno mana kero suri kero pilo la pen happy teacher day upen sa itu manta bislo lasi pini nilitum labangso mai dompen itu man pichini angtung made karbiang nong rat ka do be panda pichini angtung mana lo chini lo ka do beta date 14 November labangso tiklo lo polo dangte kopi posi children day patima puke ado be angka tikna chini lo je Pandit Jawaharlal Nehru aphan a birthday lo lapen kalangli ke first time lo ili tumalong India long pen kiman cheng prime minister lo lasi alangli phan aning ke pang samji ko puson lo kula bangso sumar tum ta ka chingwai nan chingwai lo laso chingwai pena jok se alangli long dam lo ama selangli phan pulu Pandit Jawaharlal Nehru phan pulo je nangli lapan sumar phan ning ke dok nangli lapan sumar phan kaching hon itu ma future itu ma kibangji arni along na pathe anga tuwa na japon bang sa aposi nangli phan badi no patiji ko lang pulo amasi pulo nili phanong se badi nang patiji pulo tangte isi hot na pulo asalangli phan alangli jonom din ke hotina nilo asalangli bang ke methanga bang amena bang ke aprang bang kupon beda titila lasi children day busi pulo pipon ma potalang like sumar phan akile ning dok pik pini lituma kilo Pandit Jawaharlal Nehru lituma sarge lasi alangli phan alangli ning sumar phan chinghon pik pana jok se lituma phan pini arni ke the pu na paman pilo lasi efale sumar phan ning ke parong efale ilitum asar lo ilitum father lo lohin pen polo itu ma polo la alang ya pop itu ma popat ini ci parong pon yola se ilitum pini bangke India update pi madang kang pian ke talon pon nang kok lalo jo asin itu mada school ba nga putha ka kuni ningi dam thu pon lada ke ni tum NGO pen si paran pon ilitum NGO la ke mongri asong NGO polo ilitum IM la bang mate ni tum motif bang ke lalo itu ke karbia khai ke kipa phipik lang laposi ilitum labangso ke pa phihup ko sonja prang pon thejima amasini tum chingbai lo lasini tum akimanga bangla lo education pen development ke adu da claim pon bom bang bom no si education lo got si development bang ko masi de itu akamatha itu akimanga la development atau education bang si bisi ke focus pon lalo jo lasi da bang ke